Nisoenggipa sakantikon chang·sate rimchaksotaia iani gital video-na, dakemanade video-o a·bachengna skang bang·gija agananiko dakna sikenga. Bebe na·ching je gita namako dakgenchimoba, je nama kamko ka·genchimoba, nang·ni re·ronggipa ramako re·anggenchimoba, nang·ko saksade nidikba dongaigen. Indiba na·a namako dakgenchimode, nang·na ka·sagipan hajalni hajalba re·baaigen. Uni gimin an·tangtangni kamko na·simang bimchipe ka·aibo, mamung saloba sakgipinni naminduana gisik sana nangja, una demotivate ong·na nangjamo, hani iming jeba. Dakemang ripengrang na·song maiba ka·dingani video-rangko nirona ska ong·ode na·song ino Play Store-o napbo, dakemanade na·song ino search ka·bo Jelly app. Na·song download ka·e jakkale nina skode link description-o man·genmo. Dharampur minggipa songo Nandu minggipa me·a bi·sa saksa dongachim. Uni ma·a-pa siachim, dake ua ma·a-pa siani ja·mano ua Dharampur songko wate, ua Jamnagarona re·baskaha. Unon ua me·su palgipa dokanko nike bilongen kusi ong·aha. Aiao, bilongen kamaenggen biade. Inenba ua an·tangba business ka·na gita chanchiaha. Ua chanchiaha. Indiba mai dake ka·gen, mai dakgen, chanchian chanchisokpilja. Angode paisaba gong·chingsan, indiba skulni masterde skie donga, gimikkaman chonaonisa dal·a inenba. Angaba ia gong·chingchin, angni miksonganiko a·bachengnok. Indake chanchienba ua me·su palgipa dokanona re·baaha. Aro ua dokandarko sing·aha. Mama, ia kakchikode baita palasai? Dokandar aganchakaha. Kakchi rongsa gongsa nachet, dakemna na·a rongching ra·ode nang·na gong·chingna on·atgen. Nangode aganbo. Dake Nandu tangka gong·ching on·enba ua kakchi rongchingko ra·angenba ua badiaba biapona ra·ange ba·ra anenba kakchiko donaha. Aro Nandu inaha. Hai manderang, kakchi ra·bo, kakchi ra·bo, rongsa gong·gni, rongching ra·ode 15-na on·atgen. Inenba ua salgimik betbet betbete palaha. Aro attamchibak mande saksa re·baaha. Aro uni kakchiko rongchikingko 15 on·enba ua ra·angaha. Nandu bilongen kusi ong·aha aro ua inaha. Aiao bilongen namaha. Gong·chingni bri ba·a 15 man·skaa. Gong·bongade lap ong·aha. Aiao salsanon uaba. Da·ode anga angni ma·siani gitade anga an·tangni kamko bariatna nanggen. Aro salgipinoba Nandu ua kakchi palgipana re·angenba kakchiko bri ba·enba ua palpilaha. Unoba apsan dake ua lapko man·aha. Indake ua ka·sin ka·sin dal·angroroaha aro salsao ua tokrio palna gita a·bachengaha. Salsao ua bajaroni nokona re·baplengachim, uno miting ua ramao cha·ani palgipa dokanko nikaha. Manderang uno cha·ani cha·engachim, indiba ua dokandara chi ringanikode uno donjachim. Aro ua dokano customer saksa inaha. Hare dokandar, chingade da·o cha·ani cha·manaode chi ringna sikenba, gitok ran·gen, uko sawa namatgen? Dokandar aganchakaha. Angade chini giminde ma·sija, mainanoba chini gimin neng·nika. Uni gimin chikode na·song cha·ani ja·mano nokchi re·ange ringaibo. Dake Nandu uko nikenba, ua cha·ani palgipa dokan sambao tela ra·baenba ua kakchi bitchiko palna gita a·bachengaha. Aro ua betbete paltaiaha. Hai, kakchi bitchi, kakchi bitchi, glasa gongsa, glasa gongsa, na·songni gitok ran·ako namatbo. Hai, re·babo, re·babo. Indake ua cha·ani dokano cha·ani cha·giparang chi ringna sikani gimin uamang Nanduni dokanona kakchi bitchiko ringna gita re·batokaha. Jasani ja·man Nandu bilongen paisa kamaiaha. Indake ua ja·mano apsan dake kakchikoba palchapaha. Indake Nandu ua bajaro bading badinge dal·aha. Salsao me·apa saksa uni dokanona re·baaha. Aro ua me·apa sing·aha. Babu, na·a angko ma·siama? Angni bimungan Gobin aro anga ia market-ni chairman. Nandu aganchaka. Oe sir, nang·kode sawade ma·sija, gimikan ma·sia. Ua nang·gita namgipa mandeni a·selan iano badingchiwalemung an·tangtangna janggi tangna gita man·paenga. Anga nang·ko chonnonia nika aro chonnonia nang·ko ma·sia. Aro ua me·apa aganchakaha. Bilongen kusi ong·a nang·ni aganchakanina. Angaba nang·ko skangoni nika nang·ni chonaonin. Na·a jensalo ianona re·bachenga, uno na·a cholgribeachim. Indiba da·o, nang·ni biljak neng·e jotton ka·anichi, dakgipa gadangona na·a so·aha. Mai na·a angni demechikko bia ka·na man·gen? Angade nang·gita dake seng·gipa mande, biljak neng·e bimchipgipa mandekosa chawari nangpaenga. Angni demechik, nang·gita dake segipa namgipako man·jawa. Mai na·a iako ra·chakna man·gen? Aiao, maina ong·jawa sal. Na·an kusi ong·e rimode, anga nang·ni agananiko maina knachakjawa? Angaba nang·gita dake namgipa obitekode man·jawa. Indake adita salrangni ja·man, Gobinni demechikna Nanduko bia ka·e on·aha. Aro Nandu mamatangni biapko man·e ua dal·bate business-ko dakaha. Indaken ua success-ba ong·aha. Indake ripengrang, an·ching ia video nikna gita man·a, je kamba chonaonisa dal·a aro jotton ka·an ka·ansa success ong·na gitaba man·a. Indake ripengrang, da·alni video-de iano matchota. Na·simang nisoenggipa sakanti sakprakprakon angni gisik ka·tong gimikchi mitela. Dakeming na·simangba, na·simangni gisik ka·tong gimikchi namnika ong·ode, video-ko like ka·bo, comment ka·bo, gital mande ong·engchimode channel-ko subscribe ka·bo. Indakeming da·alni video-nade sakantinan, bye bye.